Halo, Assalamualaikum sahabat ternak dimanapun Anda berada. Semoga Anda sehat selalu bersama keluarga tercinta ada di rumah. Oke, di sini Raja Pakoy akan kembali berbagi video-video yang lebih seru dan lebih menarik lagi untuk kita tonton. Nah, Raja Pakoy di sini akan bagaimana memberikan penjelasan tentang bagaimana menyembuhkan ngorok flu ya pada hewan kesayangan kita atau ayam kesayangan kita. Dengan cara bagaimana? Ya, yang tentu teman-teman tidak asing lagi, yaitu teman-teman pasti tahu dengan bawang putih ya. Bawang putih itu sudah tidak asing lagi untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit pada ayam kita. Nah, bagaimana caranya? Caranya yaitu dengan menggunakan 2 siung bawang putih dan kunyit ya, dengan kunyit. 2 varian rempah-rempah ini sangat bermanfaat bagi ayam kita. Dengan bagaimana? 2 siung bawang putih, 1 siung kunyit. Nah, ini kita geprek, kemudian kita kasihkan ayam di kala pagi hari. Dan itu lakukan setiap hari selama 3 hari berturut-turut. Nah, niscaya ayam Anda akan sembuh ya. Ngorok, kemudian flu ataupun pilek pasti sembuh. Nah, dengan pemberian resep yang seperti itu, 2 siung bawang putih, 1 kunyit ya, 3 hari berturut-turut, setelah itu hentikan, sembuh. Nah, sangat mudah bukan? Itu cara menyembuhkan yang sangat gampang. Nah, kalau perawatan biasa sama seperti biasa, tetapi 3 hari berturut-turut itu wajib. Nah, itu teman-teman yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan video ini bermanfaat ya. Like, subscribe, bagian ke teman-teman Anda semuanya. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Dadah.